Niphai 8 Paipai chiklo 2023 arni Hamren pen Guwahati kacheleng Council Bus a registration number AS09AC 9906 Guwahati pen vangbom ahut arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom Amsai Sivagundo pen vangchot along menmen tovar kekek along steering kehingno dak ajok ahiring tangrak pen kachingkoi. Labangso along passenger do-an sitame areng hu kesopon abangke avelang. Kopai keme menmen thengpi arong along ketong longlok ajok alanglitum areng hu keso abangke jokponlo. Passenger do-an atum sitame puthot kaprek a-bus alongsi dunthulonglo. Labangso adak tovar kehingno lapen kekek parpik ajok kaike sitame lapuson kachetong nang do-olo pusi alanglitum pen nangthandun. অ, গাড়ীখন মানে আহি থাকোঁতে কি হ'ল, চকাৰ এণ্ডটো খুলি গ'ল। খুলি যোৱাৰ কাৰণে এইখিনিতে মানে গছত লাগিল ৰ'লে। আৰু এইটো ৰাস্তাত একচুৱেলি ৰাস্তাটো খুবেই বেয়া, হামৰেণলৈকে খুব বেয়া। অলপ ভাল গাড়ী দিলে ভাল হয় আৰু, সেইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। গাড়ীখন ক'ৰ পৰা আহি আছে? গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিলে। ক'লৈ যাব? হামৰেণ যাব। হয়। কেইটা বজাত এইটো ঘটনাটো? এইটো আপোনাৰ 2:30মান বজাত হৈছে, 2:50ত হৈছে। আৰু পেচেঞ্জাৰ একো হোৱা নাই? তেনেকে একো দুখ পোৱা নাই। মানে নেক্সট গাড়ীখন আহিলে, আকৌ এখন আহিলে মানুহখিনি লৈ গুচি গ'ল আৰু। Kathi sini kelang, kayu nang kelang, kena bang. Kate rong sing dak arjulong, Amsoi ha. Arjulong lang ke lason accident, lason dui kilo along pemat si mika kelang kelang. Gari kona pen si kevang? Gari ke Guwahati pen si kevang. 2:30 baji alom. Ada kopine kopen gari vangbom lapuson system? Lapuson abang kene tat. Tin na dalo athema ghotona thengde mati beta. Ta dak monit kopine ke thangphelang ke di? Thangphelang. Passenger teman ta? Thangphelang.